Pamiarsa, indik program percepatan vaksinasi COVID-19 sane pinaka silih tunggil utsaha nees wilangan kasus ring Kabupaten Tabanan kantun sayan raja kalaksanayang. Yening sadurungnyane vaksinasi massal kamargiang ring tetiga desa objek wisata, ring rahina Soma vaksinasi ring galahe mangkin katujuang antuk kalih desa ring wewidangan wisata miwah asiki desa potensi ekonomi. Kepala Dinas Kesehatan Tabanan Doktor Nyoman Suratmika maosang, tetiga genah sane katujuang antuk nglaksanayang vaksinasi berbasis banjar ring galahe mangkin, kalaksanayang ring suang-suang Desa Gunung Salak, Kecamatan Selemadeg Timur, antuk 1.137 diri tur kawedar antuk limang pos. Desa Kukuh, Kecamatan Marga, antuk 4.300 diri kakepah antuk pos, miwah ring Desa Daupekan langkungan 9 diri sane kakepah antuk nem pos. Tetiga genah inucap taler kasiagayang antuk kadadosang zona hijau. Sasampun sadurungnyane kalaksanayang ring Desa Braban, Kecamatan Kediri, Desa Candi Kuning, Kecamatan Baturiti, miwah Desa Jatiluwih, Kecamatan Penebel. Dadosnyane makakalih wewidangan desa wisata miwah asiki desa potensi ekonomi katujuang antuk langkungan 15.000 diri. Ring sajeroning pamargin vaksinasi tahap kapertama katarkayang mamargi salami tigang rahina, ngawit rahina Soma ngantos Buda tanggal 12 Mei warsane mangkin. Selanturnyane vaksinasi tahap kaping kalih pacang kalaksanayang ngawit tanggal 5 ngantos 7 Juli warsa 2021. Tios kautamayang majeng tetiga genah inucap, vaksinasi ring 29 fasilitas layanan kesehatan sane lianan taler kantun mamargi. Raris indik kawentenan vaksinasi COVID-19 kantos tanggal 5 Mei, saking kawentenan langkungan 85.000 diri sane kakepah antuk vaksinasi tahap kapertama, antuk langkungan 40.000 diri miwah vaksinasi tahap kaping kalih majeng langkungan 22 diri. Bali Post nguningayang.